Haia, Sophie dwi'n yn rhedeg flwyddyn yn astudio'r Gymraeg yma ym Mhrifysgol Abertawe, ac yn y vlog yma fyddai'n sôn ychydig bach am ymhrofiad i o fyw mewn llety fyfyrwyr Cymraeg. Felly dydych chi ddim angen poeni ar ba gampws fyddwch chi'n astudio, oherwydd fod aelwydydd Cymraeg ar gael ar y ddau. Ar gampws Singleton mae aelwyd Penmaen, ac ar gampws y Bai mae aelwyd Emlyn. Fflatiau 8 gyda 2 fflat ar bob llawr sydd i gael ym Mhenmaen. Mae 2 gegin ar bob llawr, felly mae digon o le i gymdeithasu a cael parti. Yn ogystal, dydych chi ddim yn gorfod rhannu ystafell molchi oherwydd fod en-suite ym mhob ystafell. Roedden nhw'n falch iawn o gweld yr opsiwn o gael byw efo myfyrwyr Cymraeg pan o'n i'n ymgeisio i ddod i'r brifysgol, oherwydd roeddwn i eisiau cymdeithasu a gael yn addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Rwy wedi dod yn rhan o gymuned glos iawn yn y Gymraeg a wedi manteisio ar llawer o gyfleoedd yn sgil hyn. Yn sydyn yn y brifysgol, roeddwn wedi dechrau teimlo'n gartrefol iawn yn y flwyddyn gyntaf, rhywbeth sy'n bwysig oherwydd roeddwn mor bell o adra, a hynny yn sgil gallu cyfathrebu yn y mamiaeth efo'r pobl o'n i'n byw efo. Roedd y ffaith fod gan pawb ohonyn ni rhywbeth mewn cyffredin, sef yn fod yn ymfalchio yn y Gymraeg, yn gwneud i'n haws i ni neu ffrindiau a dod i'n nabod ein gilydd yn well. Roedd byw mewn llety Cymraeg wedi gwneud gymaint o wahaniaeth i mywyd brifysgol i, a swn i ddim yn newid o i'r byd, felly ewch amdani ag ymgeisiwch am le mewn llety Cymraeg. Am fwy wybodaeth am ffïoedd ac i weld mwy o luniau o'r ystafelloedd, ewch i wefan y brifysgol er mwyn gwneud eich cais. Diolch!